Ma txedmeḍ asuqel? Asuqel n teqbaylit ɣer tutlayt nniḍen, ma tessuqleḍ, akka ad d-tiniḍ, ungal, neɣ anezgum, neɣ tamedyazt. Ɣur-i, icebba-yi-d Rebbi yewɛer mliḥ ad tessuqleḍ tamedyazt ɣer tutlayt nniḍen. Zgina thedreḍ ɣef leṣnaf, xilla n leṣnaf usuqel. Tamedyazt, yeɛni, d acu, akken twalaḍ keččini, d ṣṣenf ilaqen ad yessexdem win ara yessuqlen tamedyazt, ama di teqbaylit ɣer tutlayt nniḍen, neɣ i tutlayt nniḍen ar teqbaylit? Ẓriɣ keččini d ayen i k-iceɣben, axaṭer d amedyaz, tesɛiḍ, textareḍ Musa, han ad d-issufeɣ yiwen udlis deg wayd i d-irra tamedyazt teqbaylit, nnefs azgen deg-s s teqbaylit, azgen s tefransist. Acu ara k-d-iniɣ, style ilaqen, d acu, l'adaptation i ilaqen. Xaṭer tamedyazt ur tezmireḍ ara, mačči d ayen, ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ tin umi qqaren akkenni tasuqilt timsekkilt. Une traduction littérale. Lekdeb, ur tseɛɛu la aqerruy wala ayen nniḍen. Safi, d acu i k-ilaqen dinna tura, c'est l'adaptation, d adawar. Hada ki ttwaliɣ nekkini. La paraphrase. D wigi i tzemreḍ ad tesxedmeḍ di tmedyazt. Llan wid i s-iẓewren, am akken twalam, teɣram ayen ixdem Dda Lmulud ɣef isefra n Ccix Muḥend neɣ n Si Muḥend Ulmḥend, d lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa lɛali, axaṭer izmer-asent i snat tutlayin, i snat n tmeslayin, issufeɣ-d deg-sent ayen icebba Rebbi, ulac wi izemren ad t-id-ixdem akkenni, siwa netta mi yessen timeslayin akken ilaq. Enfin, yeɛni, mačči siwa netta ad nini, Ferɛun daɣen t-ixdem akkagi, ula d kif kif, ula d netta yessen timeslayin-agi sin. Hata. Mi nniḍ s trumit ad d-nini c'est un exercice difficile. C'est un exercice difficile, mačči d ayen isehlen, ilaq ad d-tafeḍ yiwen, yeɛni, iɛubbjen di tmeslayin-nni, di tutlayin-nni i snat, akken ma ad d-issufeɣ kra, yeɛni, yesɛan kra unamek, mebla ma yesruḥ niveau de langue-nni, mu nsemma akkenni tifulkin n tmeslayt, aswir n tifulkin n tmeslayt. Ruḥ a Ǧem. Kemmini ilaq tura nnefs akk n wigi, nnefs-inem, axaṭer imi, Imi d-usiɣ. Imi d-usiɣ. Aha, ruḥ. Ah, akka d-yaẓen. Azul fell-ak, tanemmirt i usarag-agi. Nekkini bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ iswi n win yebɣan ad d-ixdem akkagi lxedma s trumit, s l'anglais neɣ s chinois, peu importe, ad tt-id-yerr ɣer teqbaylit. D acu d iswi-ines? Nekkini steqsiɣ iman-iw, iswi n yiwen yebɣan ad d-ixdem akka, ma d agella yebɣa Leqbayel, wid yessnen taqbaylit, ad ɣren leqdic-nni, wa t-issinen, akken neqqar irkelli les auteurs du monde, neɣ yebɣa ad s-yefk udem aqbayli. Xaṭer zgelli mi tettmeslayeḍ ɣef Muḥya, teqqareḍ-d wigad-agi akk d aḥric, u netta d aḥric nniḍen. Yeɛni leqdic-ines, xaṭer Muḥya asma ad tesleḍ d acu leqdic-ines, ad teɣreḍ neɣ ad tesleḍ, xaṭer ixdem akk di les cassettes, ur s-teqqareḍ ara akk c'est des adaptations. Am zgelli mi d-teqqareḍ ayen i txedmeḍ akken keččini tettmeslayeḍ ɣef temda wala. Ayen akk yella ɣur-neɣ. Meɛna ismawen n les personnages-nni ulac-iten ɣur-neɣ. Fayagi i k-id-steqsaɣ ɣef yiswi, iswi. Yeɛni keččini tesɛiḍ azref ad tbeddleḍ ismawen i les personnages neɣ ala? Yiwen akka asmi ixdem une traduction, est-ce qu'il a ce pouvoir de modifier les personnages, neɣ ad ten-yeǧǧ akken? Ukan as-tsemmaḍ Akli, as-tsemmaḍ akka, akka, ur s-teqqareḍ ara, iḍerru deg tmura nniḍen, iḍerru di tmurt n Leqbayel. Wagi, yeɛni, d asteqsi-inu, d acu i d iswi n win ixeddmen leqdic-agi? Tis snat, leqdic-agi ixeddem-it iman-is, neɣ ilaq ad t-ɛiwnen wiyaḍ bac akken ad yaweḍ ɣer s iswi-agi, xaṭer la traduction, c'est pas une petite affaire. Asteqsi wis tlata, ad t-id-iniɣ s trumit, est-ce qu'il y a une traduction fidèle? Tanemmirt. Alors, ma cfiɣ ɣef isteqsiyen-nni-inem. Ad d-nebdu aneggaru-agi. Est-ce qu'il y a une traduction fidèle, hein? Tamezwarut, am akken i d-nenna, twalaḍ aseqsi-nni akkenni f i d-nemmeslay deg umezwaru maḍi maḍi, nenna-d tasuqilt tura, ma d taẓuri neɣ d taɣult. Ayɣer? Axaṭer txuṣṣ, justement, meslayen-d, yak, tella yiwet ad tili d tasuqilt timsekkilt, hein, c'est une traduction littérale, ara iqadren, surtout ma yella win i tt-id-yerran, ad nini ad yili ṣṣef-nni n At Tinutma, c'est un sourciste. Yezmer ad s-iṭṭef ciṭuḥ deg wagi teqqareḍ akka la fidélité-agi. Ma yella yella daɣen tin han, acu t-iceɣben d ayen d amek ara tili di tutlayt n waggaḍ, din yezmer ad s-yefk ṭṭabeɛ nniḍen. Dagi tura da, est-ce qu'elle peut être fidèle? Tezmer. Tezmer. Ulac acu yeɛni, surtout ma yella txedmeḍ-tt a bnadem gar snat n tutlayin yettemcabin, yellan deg yiwet n taggayt, la même catégorie, yeɛni akkagi tura ma yella txedmeḍ tasuqilt si teglizit ar tefransist, neɣ si tespenyult ar tefransist, yiwet n twacult-nsen, yeshel akken ad d-tafeḍ awal iqublen wayeḍ. Tura ma yella, c'est vrai, tesɛiḍ lḥeqq, une traduction n'est jamais neutre. Dagi bɣiɣ ad Non, je parlais pas de neutralité. Ah. C'est ça. Fidèle dans le sens, est-ce que le traducteur est capable de saisir les nuances culturelles. C'est difficile. C'est difficile, axaṭer ismawen, xas ulamma, yeɛni, am akken d-nniɣ. Tura, en fait, llant snat. Tura, ma tebɣiḍ fek nniya-m, kemmini tebɣiḍ ad, am akken d-nenna, dɣa ad tt-id-tawiḍ am akken tella, ha? Ma yella daɣen di zzyada ɣef wayenni, tutlayin-nni n waggaḍ akken d tin n Tinutma, usant-d ma tebɣiḍ, ad nini, gdazalent, hein, elles sont parallèles, hein, elles sont équivalentes. C'est possible. Yezmer, yeɛni yezmer bnadem ad, ulamma yeɛni tutlayin, il y a toujours des petites nuances, am akken i tent-id-fkiɣ seg yella kra n yimedyaten-nni. Acu akken win nniḍen, useqsi-nni? Isma, tinna, voilà. Alors, l'adaptation-agi neɣ adaweɛ-agi tesɛa daɣen xilla n ddaraǧat akkagi. Il y a plusieurs étages, plusieurs niveaux d'adaptation. Tzemreḍ ad tadaptiḍ kan akka, ad tbeddleḍ kra imeslayen, tzemreḍ ad tawḍeḍ arma tbeddleḍ-as kamel, am akken ixeddem Muḥya, yettbeddil ismawen, yettbeddil. Zemreɣ, meɛna effectivement, xilla i yeɣran, mi ara ɣren akka ayen i d-yura Muḥya, am akken i t-id-yenna Ɛmer Mezdad deg yiwen uḍris akken i d-yura, yenna-yak, mi ara teɣreḍ lḥaǧa n Muḥya, ad teggalleḍ ur tḥennteḍ ar d taqbaylit i t-wwin. Netta i t-id-isnulfan. Tagi tura, yeɛni, nesɛa zzher imi d-nesɛa yiwen am Muḥya. Lukan ad d-rnun zeɛma akken am netta waḥed kra n 100 neɣ 200. Nuɣal ar tmurt. Ara nesɛu tamurt, ad nuɣal. Kemmel awal. Axaṭer seg yella kan steqsa-d ɣef yiwen wawal akken i nekk i d-nniɣ belli nesɛa yiwen wawal neqqar-it, neqqel. Amek? Neqqel. Neqqel. S tiniḍ akken kan ineqqel. Ilaq ad nessexdem awal-agi, le démarre, akken kan, iqleɛ. Nekkni neqqar iqleɛ. Akken kan iqleɛ, iqleɛ, tin iqleɛ, teqleɛ ṭumubil, telḥa. Voilà, nessexdam-it di ṭumubil. Yeɛǧib ara waya. Aha, ma s-tɣad iniɣ awal yessexdam, awal yellan. Xaṭer ilaq ad nẓer. Yella, awal ilaq ad t-nessexdem. Tis snat, testeqsaḍ-d ɣef Muḥya f yiḍrisen. Llan iḍrisen i d-yeffɣen di tsuraf, iḍrisen i d-yeffɣen di tesɣunt, di tisuraf n Paris. Nekk s timmad-iw, yella-d deg ifassen-iw aḍris n tmezgunt Aneggaru d Yir Tawwurt, s lekmal, axaṭer winna d aḍris meqqer. Safi, ẓriɣ-t yella yettwaru, yettwaru. Dɣa bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef tsuqilt-agi, l'adaptation, cukkeɣ llan snat leḥwayeǧ. Axaṭer tura di teqbaylit, ilaq ara masalan ad neqqar kan iḍrisen anda akken i d-iheddren fell-aneɣ kan. Axaṭer nekkni d acu i ɣ-ixuṣṣen ass-agi, ilaq ad nessiweḍ akken di teqbaylit ad yili kullec. Ad yili idles-nneɣ, ilaq ad naf daɣen deg-s s teqbaylit idlisen nniḍen. Di lemtel, nekkni nesɛa ugur ass-agi, taqbaylit tezmer ad nehder kan ɣef taddart, ɣef lexla, ɣef tfellaḥt. Ɣef tfellaḥt, ur nezmir ara ad nehder ɣef temdint, ɣef lluzinat, ɣef ṣṣnaɛt, xaṭer ass-agi ad ddmeḍ ungal, tadyant teḍra di Montréal, di lemtel, neɣ di New York, ur nesɛi ara s teqbaylit s wacu ara nsemmi akk ayen akken akk yellan daxel n wungal. Nekkni ilaq ad nessiweḍ ad nexdem ungal, ad nsuqel ungal, ilaq ad t-neǧǧ di New York s iwudam-nni-ines, s yidles-nni-ines, s kullec. Maca ilaq acu kan ilaq ad t-naf s teqbaylit. Tagi d tidet, yeɛni, akken qqaren s teqbaylit, ur d-tesmekti ara agujil ɣef imeṭṭawen. Ilaq ad nexdem ɣef snat n leǧwahi. Ilaq ad tili l'adaptation, akken akka tt-ixdem Muḥya. Yefka-yas ṛṛuḥ n teqbaylit, yefka-yas ṛṛuḥ n teqbaylit. Wina yelha, yelha xaṭer netta meḥsub d tamezwarut, netta ayen yexdem d amezgun, netta d théâtre, ma tebɣiḍ, iban, iban, yeɛni, iswi-ines. Yesseqḍan-aɣ-d, meḥsub yesseḥmel-aneɣ, meḥsub yelli-aɣ-d tawwurt. Meḥsub ibeggen-d, netta yebɣa ad ibeggen belli taqbaylit tezmer. Belli taqbaylit tezmer ad d-tini taktiwin nniḍen, tezmer ad d-tehder ɣef idelsan nniḍen, ad d-tawi seg idelsan nniḍen. Umbeɛd tasuqilt daɣen, axaṭer ma akka d-tehder. La démarche-agi tafit i tettmeslayeḍ a Muḥ, d tagi nekkini justement i d-wwiɣ. D abrid-agi i d-wwiɣ, nniɣ-as, nebɣiɣ tamaziɣt-agi, taqbaylit, ad teṭṭef, ad waliɣ ma tezmer ad teṭṭef tasawent i tutlayin-agi, tatrarin-agi, am teglizit. Daymi nɛam ma bɣiɣ nekkini, deg wayen i d-uriɣ akkagi, j'ai évité l'adaptation-agi, n tmeslay akkagi. Nniɣ-as, xas ulamma ilaq ad sxedmeɣ wigi, les néologismes-agi, llan, llan, ilaq ad ten-nessexdem, ulac iwumi-ten. Tikwal meḥsub, ma yella wamek ara s-nɛeddi akka ciṭuḥ, xeddmeɣ-tt akkenni, ḥemmleɣ ayen din i d-rriɣ les archaïsmes, justement, d awalen iqdimen. Ameɛna ma ilaq ad t-id-tiniḍ, ma ilaq ad d-tiniḍ awal-nni, bah, yella deg dictionnaire, yella, ad t-id-tiniḍ, donc la démarche-agi, d tagi i d-wwiɣ ula d nekkini, effectivement, ǧǧiɣ-asen akkenni le contexte-nni, le contexte culturel-nni, ǧǧiɣ-as le vocabulaire-nni n tutlayt n timetti. Ruḥ. Tamezwarut, tanemmirt-ik. Ass-agi ḥulfaɣ iman-iw ɣriɣ. Ass-agi iɛeddan sɣarayeɣ arrac, ass-agi d nekk i yeɣran, tanemmirt-ik. Fket-as-d lqahwa, aqcic-agi. Ad d-iniɣ acu, axaṭer 10 sna, neɣ 20 sna-agi iɛeddan, neɣ kter, rriɣ-d ɣer teqbaylit Antigone n Sophocle. Teɛjeb-iyi amek tebna, yernu timetti-nneɣ akked tmetti tagrigit qrib nemqarab cwiṭ, xaṭer di tiqdimin-nni di teglest. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal belli akken yebɣu yili tili nniya n walbeɛḍ, yili lebɣi, neɣ tili tezmert n walbeɛḍ, ilaq ad neḥfeḍ, ad nesɛu tussna. Aseggas-agi tasdawit tewwi tasuqelt d abrid weḥd-s, s tussna-ines, s tarrayin-ines, s tedrimt-is. Tma xedmen-tt amzun akken d asenfar i yiman-is. Ur tekcim ara di tesnilsit neɣ di tsekla n wayen nniḍen. Tewwi abrid-is i yiman-is. Awufan nekkni daɣen s Leqbayel, ṭṭwala ttekkiɣ di tseqqamut-nni n Belɛid At Ɛli, yettheggi Tregwa. Ttwaliɣ tiswiɛin tullisin d-ttarun yilmeẓyen-nneɣ, d telmeẓyin. Ad takiḍ belli mačči d taqbaylit. Ayɣer? Mi tewweḍ ɣer twinest-nni, ad tafeḍ akka-d akka s udem, fehmeɣ-tt acu tebɣa ad d-tini, bṣeḥ s trumit i tt-fehmeɣ. Ɣas akken tura s teqbaylit. Ayɣer annect-agi? Axaṭer tamezwarut, taqbaylit ur tessaweḍ ara ad tesɛu tasdawit-ines, lɣaci-nneɣ yessnen, yettarun s teqbaylit, d taqbaylit i ɣran, ur ɣrin ara s teqbaylit. Dagi yemxalaf ṛṛay. Ad teɣreḍ s teqbaylit neɣ ad teɣreḍ taqbaylit. Neɣ nesɣar akk taqbaylit. Bṣeḥ ur neqqar ara s teqbaylit. Ur neqqar ara tussna, ur neqqar ara tusnakt, ur neqqar ara amezgun, ur neqqar ara akk tussniwin nniḍen s teqbaylit. Xaṭer annect-agi mi ara ɣ-d-yawi, ad ɣ-iqerreb ar zdat. Dagi d yiwet. Tin ɣer-s, wakken ad yessiweḍ wama akken t-id-tenniḍ Lina, bac ad yessiweḍ wa bnadem ad d-yessuqel si tmeslayt ɣer tmeslayt, ilaq ad yili yeɛba di tmezwarut, ilaq ad yili di snat. Mi d-tenniḍ akken awal-nni, la source. Tinutma. Tinutma. Nekk ssexdameɣ yiwen wawal nniḍen. Ssexdameɣ tagemt, comme source. Anda d-ttagmen. Anda d-beddu. Anda d-ttdadamen. Tagemt i ssexdameɣ. Umbeɛd tikkelt aggaḍ yelha, iɛǧeb-iyi. Ilaq ad yili bnadem yessen tameslayt-agi, tameslayt-agi. Ad wen-d-fkeɣ amedya. Ṭaher Ǧawed, asmi d-yerra ɣer teqbaylit, ɣriɣ-t akkagi, Uha lemri, mačči d xeddam. Qqareɣ-t-id akkagi, ur rriɣ ara lbal-iw belli d ayen isem-is d tasuqelt n Uha lemri n Crif Xeddam. Bṣeḥ seg wakken i yi-yeɛǧeb, uɣaleɣ armi i d-yessuki, armi d akken ukiɣ, wwḍeɣ-d ar taggara, ufiɣ-d belli d asefru n, isem-is, n Crif Xeddam. Ayɣer? Xaṭer tasuqelt-nni truḥ amzun akken zeddiget am waman s trumit. Yefka-yas ṛṛuḥ-is s trumit. Am akka i Muḥya, yefka-yasent ṛṛuḥ i tceqqufin i d-yura akkenni s teqbaylit. S teqbaylit. Hata. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal-agi n tussna-agi, ilaq lɣaci ad issinen. Ad asen-telni f ay ttarun. D winna. Ad issinen taqbaylit-nni swayes ara arun, yakk tameslayt-nni, anda d-ugmen tasekla-nni ara d-ssuqlen. Wagi ilaq ad yili, nnig waya, win ur nessin ara, win yessen taqbaylit, ad ak-yini ulac awal-agi ɣur-s netta, ad iruḥ ad t-id-yesnulfu. Dagi, llan wawalen llan ttmenṭaren di temnaḍt ar tayeḍ. D acu, imi ur t-yessen ara, yesnulfa-d awal. Am akka daɣen, ur yeqqin ara netta d wawal nniḍen. Ur yettak ara ṛṛuḥ-nni, ikan ad yessexdem awal nniḍen. Tanemmirt-ik ɣef wass-agi ar ɣur-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anwa nniḍen? Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, seg le titre-nni tefkiḍ i la traduction-ik, Meḥduq akk. Ungif. Uḥdiq d wungif. Nekkni di tmacahut ɣur-neɣ neqqar Meḥduq d Megnun. Menhu? Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella umgarad gar wawal-agi textareḍ keččini. Uḥdiq. Nekkni neqqar ungif, neɣ ɣef ungif i bɣiḍ ad d-tiniḍ. Nekkni neqqar-as Megnun i s-neqqar. Ur ẓriɣ ara di tmucuha i selleɣ, wasmi lliɣ mecṭuḥa. Aṭas n imeslayen i yellan, mačči yiwen. Meḥduq d Megnun. Aṭas nekkni neqqar, lǧiha-nneɣ nekkni, amazul n lebḥer. Kun dinna, ad wen-d-iniɣ amek, amezwaru, wagi, rriɣ-as Uḥdiq d ubuhal. Alors, asmi t-fkiɣ i ayamu-nni n Ɛmer Mezdad, yenna-k, ẓriɣ, lukan am nekkini ad s-terreḍ axir ungif. Ma tebɣiḍ, c'est un terme plus général, la. Nniɣ-as adopté, i makka-agi. Voilà, donc, Ma tsemḥeḍ, yemken akka ɣur-neɣ i tt-ssawalen zik, tamacahut d wungif, d wungif. D wungif. D wungif. D awal neqqar daɣen, Uḥdiq-agi ur nesɛi ara isem-is s teqbaylit, ur ssineɣ ara. Uḥdiq. Uḥdiq, amek i s-neqqar s teqbaylit? D wagi, uḥdiq d wungal, uḥdiq d ubuhal, neɣ uḥdiq s... Nwa d aɛrab uḥdiq. Aw, xaṭi, aw, xaṭi. Uḥdiq, mi ara d-tiniḍ, il y a deux sens, voilà. Poli. Tella deg-s la politesse, tella deg-s, voilà. Il y a deux sens. Dagi le sens-agi, voilà. Win iḥercen dagi. Ɣur-k awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt ɣef lǧehd-agi txedmeḍ. Iwakken ad d-tawiḍ amezruy ama n usuqel ama d wayen txedmeḍ. Malheureusement, ur d-thedreḍ ara aṭas ɣef wayen txedmeḍ. Par modestie, mais kunwi ɣur-neɣ d ayen yesɛan lmeɛna aṭas. Lqima aṭas mi d-terriḍ Steinbeck. Armi seg ẓer qqaren-as Steinbeck. Steinbeck. Steinbeck ɣef teqbaylit. Ahat gar wayen akk i bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣef wayen d-tenniḍ, acuɣer ad d-nessuqel deg tutlayin nniḍen? Mačči kan d lmeɛna ma d-yessuqel yiwen deg trusit, mi d-ssuqlen Iṛumiyen la littérature russe ar tṛumit, mačči d ungalen i xuṣṣen Iṛumiyen. Axaṭer yella wayen nniḍen, ma d-tessuqleḍ un auteur, tu traduis, neɣ tu importes le style. Le style, nekkni i ɣ-ixuṣṣen deg teqbaylit. La tagi, wala wagi, mais il y a tout le contexte culturel. Aussi, ouais. Eh, tura mi ara tettaruḍ, ad taruḍ ɣef wayen yellan deg yidles-inek, suivant tes référents culturels. Am akka tura, par exemple, lukan ad sen-teḥkuḍ amek nxeddem timceḍt deg yiwet taddart, neɣ amek tbeṭṭu taddart d leṣfuf, ha? Ahat ur tt-sɛin ara akk anda nniḍen tagi. Ça fait, voilà. Donc, ça fait sin wudmawen i yellan, nniɣ-d belli di tsuqilt, bnadem ad d-yawi style, neɣ win umi qqaren akken semman-as, c'est un néologisme, semman-as aɣanib, mais en fait, il paraît que c'est une erreur. Ilaq ad yili d aɣanim. Teẓram akkagi? Awal-agi n uɣanib, pour dire le style, c'est une erreur de frappe. D aɣanim. Ameɛna dayen ibda yewwi la pris son envol, ruḥ čerri-t-id ar deffir. Annect-agi, tagi, le style-agi d lḥaǧa meqqren mliḥ. Axaṭer ayɣer gar tsebbiwin, ayɣer Leqbayel ur qqaren ara ayen yuran s teqbaylit? Nekk ufiɣ-d akkenni, s timmad-iw ɛerḍeɣ ad ɣreɣ kra n wayen, mačči argel, kra n wayen yuran s teqbaylit, d aḥerfi. Acuɣer amek d aḥerfi? Ad teqqareḍ une phrase neɣ un paragraphe, ulac kra n ccbaḥa ara k-ijebden, ulac. D awalen kan myeqqnen wa ar wa, am selsla. Netta tira, acuɣer i s-qqaren les belles lettres, neɣ tira icebḥen? Ilaq ma ad teɣreḍ, ad yettemẓiẓi deg uqemmuc-ik neɣ deg wallen-ik. Ad tettwaliḍ ccbaḥa-nni, ad tettwaliḍ am akka i d-thedreḍ ɣef Steinbeck, ma teɣreḍ akkenni le premier tableau-nni, ad k-yefk lebɣi, akken ad tkemmleḍ ad teẓreḍ d acu yellan après. Nekkni ilaq ad d-nawi ccbaḥa-agi n tira ar teqbaylit, ad d-nawi tira s timmad-is, ttwaliɣ kra n wungalen i d-yeffɣen deg tmurt, ulac la ponctuation daxel, amzun akken d l'oralité, qu'on transpose à l'écrit. Aṭas n ikeddaren i yellan ma teqqareḍ. Ikeddaren akk yettilin deg timawit. Ad ten-nettaf daxel. Alors tikwal, il suffit ad txedmeḍ sin deux points, ad d-tiniḍ d acu ad d-tiniḍ. Yenna-yas, yuɣal yerra-yas, yuɣal iɛawed-as. Tasuqilt d annect-agi tezmer, ahat, bɣiɣ tawiḍ kečč d ṛṛay-ik, ad ɣ-tɛiwen amek ara naru, amek ara nɣer s teqbaylit. D tidet, d tidet, aseqsi-agi tura, terriḍ-d tiririt, deg-s aseqsi, deg-s tiririt, ha? Acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, s-yettsawen tura, yeɛni, nekk mi d-usiɣ, nniɣ-as ad mmagreɣ kra n lɣaci dihin, nniɣ-as, yeɛni, d acu i ilaqen sya ar zdat? Kun zeɛma ḥedd ma ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ 5 dqayeq-agi neɣ 10 dqayeq-agi yeqqimen, d amek ilaq sya ar zdat, amek ilaq ad tili sya ar zdat. Asuqel-agi mazal neḥwaǧ-it. Wagi d le constat. Mazal neḥwaǧ-it, lukan di lebɣi, yeɛni, ad nesɛu win ara d-irren si, am akka tura, par exemple, ttmeslayeɣ-d seg dinna ɣef Cervantes. Don Quichotte, neɣ Don Quichotte, c'est un des chefs-d'œuvre de la culture universelle. Ur t-nesɛi ara s teqbaylit. Lukan ad naf yiwen iẓewren i tayet tespenyult ara ɣ-t-id-yerren ar teqbaylit, ad t-nettawi ɣef tuyat-nneɣ arma d asmi ara yemmet. Wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. Amek, yeɛni, acu twalam, lukan, yeɛni, bnadem, lukan, nekk acu ttwaliɣ, qqareɣ-as, yeɛni, sya ar dagi ttmenniɣ, ttarguɣ, qqareɣ-as, lukan ad yili kra n ugraw n yimsuqal-agi ara d-ibanen, ara igen iswi, ara d-yinin, ha-t-a, tasuqilt-agi tlaq-aɣ. Llan tura imsuqal-agi, llant lmeḥwiǧat-is, iyyaw ad nqeɛɛed iman-nneɣ deg-s, akken ad nini, axaṭer nekkini amek walaɣ, ur tt-id-nniɣ ara, axaṭer yeǧǧa-yaɣ lweqt, walaɣ, kemmleɣ ad t-id-iniɣ. Amek ttwaliɣ, yeɛni, ass-agi tura i teqbaylit, le rôle n win, n umsuqel-agi? Ttwaliɣ-t am akken ayen umi qqaren s teglizit whistleblower. Ccɣel n nnaqus. Ayɣer? Xaṭer yeẓra d acu ixuṣṣen, d acu yellan, d acu ur yelli, d acu ur nelli di tutlayt. Yezmer am akka tura, ha-t-a, zemreɣ ad k-d-iniɣ belli mkul tikkelt mi ara xedmeɣ kra n lxedma, ad afeɣ belli lḥaǧa isehlen, yeɛni, la géographie. Ismawen n tmura, ur ten-nesɛi ara s teqbaylit. Ur ten-nesɛi ara. Mi ara tettwaliḍ, ad ak-yini yusa-d si la Floride, neɣ yusa-d si la Hongrie, neɣ si la Belgique. Ur sen-nsemma ara i tmura. Pourtant, d lḥaǧa Côte d'Ivoire, adres, uqam kra ad aruɣ Côte d'Ivoire. Voilà. Tagi tura, tagi, l'exemple-agi. Ini-d amek, oui. Justement, teṭṭfeḍ-d yiwen lxiḍ annect-ilat. Tamurt-nneɣ ur nesɛi ara isem-is. Tamurt n Leqbayel, amek ara s-neqqar? Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ taqbaylit, ma ur d-tenniḍ ara tamurt. Ini ara tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel. Ar yiri-k. Llan akkagi, llant tmura igan akka, le Pays de Galles, isem-is le Pays de Galles. Tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel, wagi iban. Ameɛna ur nesɛi ara bab Ccinwa, la Chine. Pourtant, icebbeḥ Rebbi, am akken iga, ma ttxemmimen, nniɣ-as tura Tamurt n Ccinwa. Awal-agi n Ččina. Ččina. Ça vient de Chine. Ça vient de Chine. Ayɣer? Axaṭer c'est le fruit de Chine. C'est le fruit de Chine. Donc, icebbeḥ Rebbi, zik-nni yella yiwen wawal bac ad d-tiniḍ tamurt n Ččina. Amek i s-qqaren s tespanyolit Ččina? Ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara tasekla. Waqila s Sina i tt-id-niwi nekni. Non, non, non. Tespenyulit, nuda, mačči d Ččina i qqaren. Ah oui. Voilà, nhan, safi, icebbeḥ Rebbi, lukan ad yili ugraw-agi, safi d-nettmeslay akkagi, tamezwarut i tmezwura, d tagi, la géographie. Axaṭer vraiment ulac acu yellan. Ulac acu yellan, lukan ad nizmir ad nesnulfu, ad nini, on va établir sur des conventions. Ha-t-a, si tsawant, tamurt n Marikan, ad sen-nsemmi akka. Tamurt agi n Lalman. Yella yiwen ucennay akken s teqbaylit, yettmeslay-d, yeqqar talalmanit. Talalmanit. Zeɛma une Allemande. Talalmanit. Mačči d talmanit. Voilà. Ayɣer mačči d talmanit? Pourtant, nekkni, ayɣer mačči d tajermanit? Sɛiɣ, smeḥ-iyi kan. Sɛiɣ une proposition ɣef annect-agi. Ad tt-id-iniɣ tura, ur ẓriɣ acu, anda acu i d azal-is. Anda tessaweḍ, anda. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, c'est d tikti i d-yusan akka. Mi ara nruḥ ad d-nawi isem n tmurt, mačči d taṛumit ara ɣ-t-id-ifken. Ad nruḥ ar tmeslayt, ar tmurt-nni, ar tmurt-nni, axaṭer jerrbeɣ-t di, ttuɣ amek i t-id-wwiɣ di Japun. Ad nruḥ ar tmurt-nni, ad s-qqaren nutni. Nihonto i s-qqaren i Japun. Ad nawi isem n tmurt-nni. Nihonto. Voilà. I s-qqaren i tmurt-nsen. Ufiɣ ṭṭaqa n lweqt, axaṭer jerrbeɣ akka, meḥsub, ufiɣ des tests belli c'est plus facile ar teqbaylit, si tmurt-nni, si tmeslayt-nni tanaṣlit. D tidet, d tidet. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq lukan ad yili. Tagi tura d yiwet, tayeḍ nniḍen ara tettwalim tura, Leqbayel-nneɣ tikwal, yeɛni, ẓran ma d nniya, atni ttraǧun tagi la Kabylie-nni ara d-yesnulfu udabu n Lezzayer, akken ad sen-tqeɛɛed taqbaylit. Qqareɣ-as, pas possible. Amek yeɛni? Ttawil yella-d gar ifassen-nsen, tamussni tella gar-asen. Ad ttraǧun win yellan d aɛdaw n yiḍelli, n wass-a, uzekka, ad sen-d-ixdem ccɣel-nni. Tiwi aẓar. Ttraǧun, ussan-agi selleɣ-as yiwen, yenna-k, tura asmi ara tqeɛɛed, asmi ara txeddem, asmi ara tebdu tura la Kabylie-agi txeddem, ad tqeɛɛed, ad ibin yixef-is, et cetera. Qqareɣ-as wagi, Nsen. Ucwiya. Izmer lḥal d, non. Tagi yerra-tt kan awen-han ar nniya-nni akken i nesɛa, amek akken i nesɛa. Akken ad s-nerr tajmilt i Muḥya. Ɣef wayagi i d-neqqar ad tbeddel, ayen akka ahat d tagudi kan dagi tura. Ak qqaren akka ad tbeddel, deg wasmi akka yuɣal wagi. Wagi ad neḥseb l'académie-agi ttraǧun. Amzun akken ad nettargu ad tbeddel, ma ad d-tili l'académie-agi, donc ad nkemmel kan ad nettargu akkagi. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, lukan yeɛni, lukan ad tili ciṭuḥ n nniya, ad d-rnu, ilaq leɛtab ur t-id, am akken s-yenna Lewnis, leɛtab ur t-id-nettader, ur t-id-nḥetteb. Lukan ad ilin akkagi ula 10 n medden, tura llan 10 n yimsuqal akka tura. Ad ilin akteṛ. Lukan ad ilin 10 akkagi, yeɛni, ara d-yefken afus, ad d-yili ugraw-agi. Ad nini, ad nwali nxeddem justement l'inventaire-nni ɣef i d-ttmeslayeɣ akken seg llina. Faire un travail d'inventaire. Ad nini d acu yellan i tmeslayt-agi, d acu teḥwaǧ, d acu yellan, d acu ulac. Yili ahat déjà lukan ad nxeddem ccɣel-agi, ad d-tbin, ad nezmer ad nini, par exemple, i wigi, des universitaires-agi yellan di tmurt n Leqbayel, tura ayen din hna, ad as-inin, voilà, ur tezmirem ara ad txedmem ɣef usentel-agi, ur tezmirem ara ad tefkem i yinelmaden-nwen, akkagi kan. Ayɣer? Xaṭer tikwal ur t-walan ara nitni, xaṭer mkul yiwen tjeɣlalt-is. Ameɛna ma yili akkagi ugraw ara ixemmen akk s tewseɛ ɣef uguren am wigi, ahat ad d-iban kra deg-s. Telha tikti-agi, telha. Kemmel awal. Ma sfaddeɣ kan deg wawal-ik, axaṭer Kamal Baɛmer i d-yusa ar dagi, steqsaɣ-t, steqsaɣ-t, ma d keččini akk d wiyaḍ kem-ẓran, nufa belli ur kem-ẓran ara. C'est-à-dire, kul yiwen weḥd-s, ula d isdawiyen, tsemma ccɣel-agi d-tenniḍ, d ṣṣeḥ, yezmer ar balak ad idegger akka ciṭuḥ lɣaci ar zdat, ad ten-yessendeh, ad sen-yini belli han llant lmeḥwiǧat, xedmet deg unnar-agi. Di lemtel, wagi n Dali, ɣur-i lexbar, yella yiwen n ccix di Tizi Uzzu, yettceggiɛ inelmaden, kul yiwen ad yeɛreḍ, ma s ur yettareḍ, ad yesseɣzef wagi. Am akka i xedmen d tagat Mangellat, nutni, kul yiwen ar lǧiha-nsen ad d-yawi kra n imeslayen, amek i sen-qqaren di tama-nni, bac akken ad yessewseɛ, yezmer ad yettwaxdem am akka teqqareḍ, ṣṣeḥ, yezmer ad ten-idegger bac ad ẓren d acu n leḥwiǧat i yellan, d acu lxedma i ilaq ad izwir deg-s bnadem. Xaṭer, ma akka i d-nniɣ di tsuqilt, ma yiwen ma yessuqel, uguren d imeqqranen, xaṭer ulac les documents, ulac, ad tnadiḍ awal, ulac-it, ad tnadiḍ, yernu ulac, ur nesɛi ara asegzawal akka, meḥsub ikemlen, ad naf akk ayen teḥwaǧeḍ, ulac. Donc, Iṛumyen, ẓriɣ belli akk les auteurs, wid yettarun di tṛumit, ẓriɣ ad sersen, ilaq ad sersen, ḥwaǧen dictionnaire, ur yezmir ad yiwen ad yaru, ur yesɛi ara les lexiques, ur yesɛi ara zdat-s, bac ad ixdem. Yerna ad nkemmel deg wawal-ik. Tayeḍ nniḍen daɣen tura ɣef tsuqilt-agi, axaṭer teẓram amek. Tura, nekkni ar ass-a n wussan ur nesɛi ara, yeɛni, iḥerfiyen, imsuqal iḥerfiyen, des traducteurs professionnels. Ayɣer? Xaṭer mačči d ayen ara k-d-ifken, mačči d ayen yessidir, mačči d ayen ara k-d-ifken aɣrum. Safi, lukan, daɣen nniɣ-as ahat lukan ad yili ugraw, yiwen ugraw akka am wagi. Nezmer ad nili daɣen, nezmer i ugraw-agi ad yemmeslay akked les maisons d'édition-agi, ad yini belli, voilà, ilaq tura asuqel-agi ilaq ad s-nefk azal akter n wakk yella akka tura. Ha-t-a ugraw-agi yezmer ad d-ifk annect-agi i useggas, ma yezmer lḥal ça va créer une dynamique daɣen, une dynamique, pas seulement, mačči kan meḥsub d ayen f acḥal ara d-iffɣen, yezmer lḥal ahat il y aura une attitude différente, ad nini. Voilà. Tamuɣli n yimsiẓrigen-agi neɣ n teẓrigin-agi ad tbeddel ɣef tagi n tsuqilt. Ɣef tagi. Akken ad d-rnuɣ s awal-ik. Yelha wara akka d-teqqareḍ akka kan, bɣiɣ ad, d acu tenniḍ, limer ad d-nesnulfu tasemselt, tisemsal, des ateliers. Akka. I waggur, neɣ i sin waggur, neɣ i useggas, anda imsuqal-agi ad mlilen. Akken ad afen, deg umedya, ssuqleɣ-d kra n uḍris ɣer teqbaylit, ma twalamt kenwi s useqqamu-agi, ad d-tinim a Naṣer, amek akka, akka i ilaq ad yili, dagi ixuṣ, dagi yella, tlaq-aɣ tussna. Xaṭer wigi twalaḍ akka, ḥaca la volonté yesɛan, ḥaca lebɣi. Tin ɣer-s, di tmurt n Lezzayer, amsuqel, ce n'est pas un statut. Au niveau des droits de l'homme, des droits de l'auteur, deg izerfan n umeskar, ur tban ara lxedma-s. Ur yettwaḥsab ara ɣer teẓrigin belli d amdan i izemren ad d-yawi kra. Ttwalin ar win, ar umeskar, l'auteur, win i d-yesnulfan kra, ttwalin anda yewweḍ wedlis-nni. Ur ttwalin ara le traducteur, l'intermédiaire-nni. Annect-agi daɣen yerẓa lebɣi-nni n win akken iruḥen ad inadi tamussni, ad inadi tussna, ad inadi, bac ad yexdem s yisem-is d amsuqel. D acu tenniḍ, yeɛni, ma nessekd am akka les ateliers-agi de café littéraire, ad ilin tisemsal. Am akken qqaren les Américains, the first thing first, c'est-à-dire tamezwarut d timezwura. C'est-à-dire ilaq ad yili tura qbel ugraw-agi, ad d-binen wigi ara isemmin iman-nsen d imsuqal, imaren yezmer bnadem ad ixemmem ɣef wayagi d-tenniḍ akka. Yella daɣen le problème-nni tura, ma k-id-nniɣ s yella le droit d'auteur. Lukan ad yili, yeɛni, ugraw yiwen am wagi, ass-agi tura, am akka i d-tenniḍ, rǧiɣ 4 snin akken ad d-ssufɣeɣ yiwen deg wungalen-agi iwejden 4 snin i uqbel. Ayɣer? Axaṭer ẓriɣ ur zmireɣ ara ad d-aɣeɣ le droit d'auteur-agi. Safi, ilaq ad rǧuɣ arma meḥsub taktabt-nni tuɣal-d, am akken qqaren, domaine public, ma yella kra, neɣ ma ulac, ulac. Daɣen, tagi daɣen, d yiwen wugur i yezmer ad d-yerr bnadem ar unnar n wuguren. Mačči d uguren i ixuṣṣen. Hata, am wakken tura Ǧamila waqila i yebɣan ad d-tini. Mehdi, semmeḥ-iyi kan, xaṭer icudd. Ruḥ, ruḥ, vas-y, Ǧamila. Xaṭer tura tettmeslayeḍ ɣef ugraw-agi neɣ tadukli i iqeddcen deg unnar-agi. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, ass-agi kan i k-d-tusa tekti-agi, neɣ tḍerreḍ kan asirem-inek, neɣ bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ nekkini, ma d agi la tɛerḍeḍ ad tessiwḍeḍ i wigad-agi teɛna temsalt, wigad-agi i yecɣeb unnar-agi, ma d agi la tɛerḍeḍ ad ten-id-tawiḍ ɣer tekti-agi-inek, neɣ ar sahil-agi-inek, i wakken ad sdduklen, neɣ tenniḍ-t-id kan akka ass-agi? Ɛemdina, tidet kan, tikti-agi tella-yi di ddehn acḥal mya. Ameɛna, anwa ukud mmeslayeɣ, yella Ɛmer Mezdad, netta, am akken i d-nniɣ deg umezwura, fkiɣ-as waḥed snat neɣ tlata tikkal, fkiɣ-as kra n yeḥricen seg wayagi d-rriɣ akkagi, yerra-ten-id deg tesɣunt-nni-ines, en fait, mačči d Ayamun, yerra-ten-id dinna. Mais ma bac i yi-d-tiniḍ, yeɛni, yella wasmi mmugreɣ albaɛḍ akka i ixeddmen tasuqilt, d tikkelt tamezwarut ayagi i d-mmugreɣ Muḥend dagi. Ihi akka d-yenna Naṣer, yelha ad ilin les ateliers, tilin temliliyin, balak un colloque neɣ les forums, bac akka ad tawḍem s iswi-agi. Tamezwarut ilaq ad naf qbel wigi yellan akka d imsuqal i yebɣan ad ilin deg ugraw-agi. Hata wacu d-bɣiɣ ad d-iniɣ. Ilaq tamezwarut, ilaq ad yili ugraw-agi, lɣaci ad qeblen belli Laqen les ateliers-agi, i wacu? Xaṭer ma nebɣa tura, ilaq bnadem daɣen ad iẓer belli nekkni xaṭer ma tebɣiḍ nusa-d deg yiwet n tmurt deg wayda werɛad ara tebduḍ ad txedmeḍ akka deg yiwen ugraw akka am wagi, lɣaci din din ad as-inin yebɣa ad tt-ijbed ar yiman-is, neɣ yebɣa ad d-yini acu nebɣa ad nexdem. Tu vois, c'est-à-dire, am akken caporaliser. Tu vois. Il faut daɣen faire attention à ça, que la traduction, am akken i tt-id-nenna, elle ne se prête pas à ce genre de régence. Hein? Bnadem tamezwarut yezmer ad d-ixdem tasuqilt i s-ihwan. Mačči yiwet i ilaqen, am akka llant, zemrent ad ilint 10 tsuqilin ɣef yiwen uḍris. Safi ur s-qqar ara yiwen akka tt-id-txedmeḍ ixṣer, neɣ, neɣ. Acu n lfaf nezmer nemsefham, ad nini, lukan yeɛni di lebɣi, ha-t-a, ur nesɛi ara tiktabin i d-ikkan si trusit, neɣ ur nesɛi ara tiktabin i d-illan d-ikkan si tespenyult, anwi izemren ad, ur nesɛi ara akkagi daɣen tayeḍ nniḍen, les livres qui parlent de la vulgarisation scientifique, ur nesɛi ara, ur nesɛi ara aṭas n yidlisen i warrac imecṭuḥen. Voilà, les livres pour enfants. Lecɣal akka am wigi, c'est-à-dire, am akken daymi d-nniɣ, c'est beaucoup plus pour faire un inventaire, et puis as-yini bnadem i yiwen, hata wacu, teẓram, hata wacu i ixuṣṣen, hata wacu i ixuṣṣen, hata wacu yezmer, ulac ci llan di teqbaylit, ma yella win i, yeɛni, yebɣan ad ixdem, ad iṭṭef amahil-agi ad t-id-ixdem. Hada wamek i ttwaliɣ, yeɛni, walaɣ le groupe-agi. Ça va pas être un groupe, yeɛni, rigide avec des règles, neɣ qui aurait pour objectif, yeɛni, de caporaliser quoi que ce soit, une sorte de profession, ma nsemmi le traducteur kabyle. Non, pas du tout. Est-ce que tu Akka d-rreɣ ciṭuḥ ar deffir. Imi d-teɣriḍ akken zgelli-na, ciṭuḥ-agi jerran akka d-teɣriḍ akkenni. Ɛǧben-iyi aṭas, aṭas, tkecmeḍ ar daxel, truḥeḍ s lqaɛ, tettuḍ akk iman-ik, vraiment, c'était, hein, kif nnan-as neɣ ara ass-agi-nni, tecbeḥ, tezdig aṭas teqbaylit-nni. Tanemmirt-ik, lukan kan tecɛel tmacint-nni n lqahwa, Zeddiget mliḥ, mliḥ. Asteqsi-inu, sliɣ i yimeslayen txedmeḍ daxel, tesqedceḍ daxel. Am akken teṭṭfeḍ aɣerbal, tferneḍ-d, yeɛni tekkseḍ-d imeslayen n teqbaylit. Ur sliɣ ara ameslay, awal n taɛrabt neɣ n tefransist. Ma llan imeslayen d imaynuten arkelli, taftist, la plage, ainsi de suite, arkelli. Nekk cfiɣ asmi bɣiɣ akka ad lemdeɣ tafransist, walaɣ iman ufiɣ-d iman ur tt-ssineɣ ara, walaɣ wiyaḍ yifen-iyi, donc kmaṣiɣ lemdeɣ qqareɣ akken wigin akka s tefransist, yid-i amawal neɣ asegzawal akka zdat-i bac ad fehmeɣ mliḥ, mliḥ tameslayt, cbeɛ dini. Tura, bac akken tura anelmad neɣ win yebɣan ad iɣer inugal-agi-inek, ilaq-as umawal, axaṭer d leqdic zeddig, leqdic, yeɛni, lqay i txedmeḍ, yelha, yelha aṭas, aṭas. Awi-d kan i k-tefka tagat ad tɛeqleḍ belli ufiɣ-as-d tifrat i Acu tebɣa txedmeḍ? Ṣfit. Yerbeḥ. Ḥaker acu yellan ukessar. Acu? Ok. Taɣzut, une vallée. Ah, tanemmirt tameqqrant. Ok, donc, voilà. Meḥsub-ik awal amaynut, yerra-t-id ukessar-agi, des notes de bas de page, kra n wawal i ufiɣ, ama c'est un néologisme neɣ d awal iweɛren akka ciṭuḥ ur nessexdam ara, rriɣ-as-d anamek-is s wadda, din deg isebtaren anda akken yella, mačči am akken xeddmen ayagi d-iɛeddan, akka ad teqqimeḍ arma tselkeḍ ara tafeḍ umuɣ n wawalen iweɛren, din. Akken tɣileḍ-iyi ssneɣ tarumit. Ma walaɣ akka, taglizit tasnawit i ssneɣ. Wagi tzemreḍ-id, tḥuzeḍ-id tagi, tzemreḍ. Xedmeɣ am keččini, acu kan, mi ara d-sfehmeɣ awal n teqbaylit, sfehmeɣ-t s teqbaylit. Ad sfehmeɣ awalen, une paraphrase, bṣeḥ ad iban belli s teqbaylit i d-sfehmeɣ. D tidet. Acu kan, nekkini dinna nniɣ-as tura tikwal, ma txedmeḍ akken a bnadem, ad d-iffeɣ ciṭṭaḥ tikwal iɣezzif. Dagi, ha? Bon, sya d tasawent, ad nexdem akken nniḍen. Mi taswiɛt-agi, ufiɣ akken igzem akkenni. Mazal ur kfiɣ ara. Semmeḥ-iyi, kemmel awal-ik. Tura, donc, fkiɣ-d asteqsi, win ara yeɣren ayen akka yellan akk s teqbaylit, akka i d-llan imeslayen-agi, meḥsub-ik ilaq amawal, asegzawal zdat-k. Tura, keččini kan, keččini tettaruḍ zeddig teqbaylit-inek, lqayet, tesɛa leɣriḍ, ha? Tetteḥwiǧiḍ amawal, asegzawal, akken ad taruḍ? Tteḥwiǧiɣ. Tteḥwiǧiɣ ayen ddin imawalen. Parce que atan Dali, Buɛmara, neɣ même internet, ainsi de suite, acu tessexdameḍ? Yeɛni, ssexdameɣ-ten akk wigi d-tenniḍ akkagi, am akken i wen-d-nniɣ, agerruj-iw d wagi. D wagi, sin-agi, d Dali. Rniɣ ssexdameɣ daɣen wiyiḍ, ttruḥuɣ ɣer internet, llan kra n Imerrukiyen xedmen-d imawalen gerrzen dinna. Yiwen, Muḥend Usus, ɣef iɣersiwen, amawal n iɣersiwen s tmaziɣt. Kra n uɣersiw yellan yufa-yas-d isem, yufa-yas-d awal. Illa winna, rnu ssexdameɣ daɣen amawal n tmaziɣt tatrart i d-xedmen Dda Lmulud akked wid i ixedmen yid-s, winna daɣen semma. Rnu ssexdameɣ daɣen yiwen umawal akken d amecṭuḥ n yiwen yellan niqal dagi di Montréal, Aɛrab Ben Yunes. Tecfam ɣef le lexique de poche? Di sin yid-sen i t-xedmen. D awal, ahat. Crif Mexluf akked, d isem n Waɛrab, akken d awraɣ, akken une couverture orange, akken d amecṭuḥ. Ma ulac anda d-tufiḍ akk maḍi, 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 terrec akka, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer dinna, ad tafeḍ awal, ur teẓriḍ ara ansi d-yekka. Ur teẓriḍ ara ansi d-yekka. Imaren dinna ad tetḥeyreḍ, ma ad t-terreḍ, ma ur t-tettarraḍ ara. Hada hu. Yiwen kan d aneggaru, semmeḥ-iyi, yeɛni, mazal ameddakel-agi ad yerbu fell-i, semmeḥ-iyi. Tura, Lina, tudreḍ-d, enfin, tufiḍ iman-ik, semmeḥ-iyi kan, tufiḍ iman-ik am akken di lḥers, win yettarun neɣ win d-ixedmen tisuqilin akka, ad yaf iman-is, ad d-inadi ameslay neɣ awal ur t-yettaf ara. Ur t-yettaf ara, ad terr teswiɛt, ha-t-a, ad d-inadi ameslay, ad t-id-islulfu netta. Akka. Tura, taqbaylit-agi-nni, am akken, tura, yal win yettarun yezmer ad d-islulfu, ur ẓriɣ ara, d aseqsi tefkiɣ, est-ce que d ṣṣeḥ, ma ilaq neɣ ilaq ara, ha-t-aya. Donc, zzayed akk di, ha-t-aya. Acu tenniḍ a Ḥmed? Acu tenniḍ? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra? Ah, ouais. Alors, kemmel akka asteqsi, kemmel akka Lmehdi, nekk ad d-steqsiɣ. Am wacu ad ṭṭseɣ? Ṭṭseɣ, ṭṭseɣ, ǧǧiḍ-iyi. Akka kan, f nnara-ya, inna kan Lmehdi, ad tidet, tura, aql-ik ssuqil tayri, tikwal akka, ɣas akk izegzawen-ayini i tessexdameḍ akk akka, deg wakil drus. Tura ma d-nini awal, akka i k-yenna Lmehdi, tikwal nruḥ ad d-nesnulfu awal, ad tafeḍ ahat yella, neɣ ur t-nessin ara kan. Deg usteqsi i yezla Wnid, f terbaḥt-agi n imsuqal, telha. Telha, yernu lukan nekkni daɣen nettemlil. Awal nehder-it akka nekk d Muḥend, tikwal merra nettqeṣṣir, neɣ tikwal yid-k akka deg tilifun, amek i s-teqqarem i wawal-agi din ɣer ɣur-wen, deg tama-ihinna. D tayi, lukan ilaq mačči kan d tarbaɛt imsuqal, ilaq ad ilin s trebbuyaɛ akk i tfayin yeɛnan akk i taqbaylit, lemmer d lebɣi, timnaḍin n tmurt akk neɣ tudrin, ad nettemyiger, ad nesnerni izegzawalen-ayini. Maca tenniḍ akka ɣef waya. Safi d l'académie, ihi. L'académie d nekkni. Ma tella nniya, llan ciṭuḥ ifadden, cukkeɣ nezmer. Yeɛni, mi ara tḥekkreḍ ayen yellan di tmurt n Leqbayel, wid yessnen taɛubbect, yeɛni, les compétences yellan, ama di tesnaslit-agi neɣ deg wayen nniḍen, nezmer ad naf 25 neɣ 30 n yimdanen, yergazen d tlawin, ara yilin deg ugraw-agi. Illa. Ameɛna, aɛdaw a s-iɛelqen nnaqus-nni i umcic, akken i s-nnan iɣerdayen. Ɛeddi kečč af-d inhan tamezwarut, laqen ciṭuḥ n yedrimen, nessen iman-nneɣ, Leqbayel msakit, mi gren afus ar lǧib, ad asen-iwḥel ufus-nsen dinna. Mačči d wid yettakken akkagi tunṭicin i lecɣal-agi. Meɛna, ma tella ciṭuḥ la volonté, hat nezmer, llant kra n, ass-agi tura, yiwet n tdukli akka am la CARE di Marikan. Kul seggas, nettak azal n 5 neɣ 10, 10 000 dollars i useggas i wid i d-issufuɣen tiktabin di tmurt. Ussan-agi kan, ha nɛawen yiwet n tcawit ara d-issufuɣen taktabt, ara d-issufuɣen yiwen udlis, yiwen wungal s tcawit. Ayɣer? Axaṭer nebɣa, xaṭer ass-agi tura, ma teɣriḍ lḥaǧa deg lǧernan n Lezzayer, ad k-yini tacawit s taɛrabt, d tira-agi n taɛrabt i bɣan. Netta siwa lekdeb. Safi, nebɣa ad d-binen wigi icawiyen-agi yettarun akka tamaziɣt-nsen s isekkilen-agi ilatiniyen, nebɣa ad nerr. Safi, lukan llant tura kunwi tǧehdem dagi, lukan llant daɣen trebbuyaɛ dagi, neɣ tdukliwin ara d-iddun di lmouvement-agi, deg umussu-agi, nezmer ad nexdem aṭas, aṭas n lecɣal. Hata wacu ara d-iniɣ. Ad d-uɣaleɣ ama d aseqsi-nni-inek. Xaṭer, yella dagi, yeɛni, yella deg wayen akka bɣiɣ ad d-iniɣ, meɛna am akken i wen-d-nniɣ, nessewzel ciṭuḥ. D tidet, mi ara d-taweḍ akkagi tura, tikwal ad taẓeḍ ad tettuɣaleḍ a bnadem. Hésitant. Ad d-snulfuɣ neɣ ur d-snulfuɣ ara. Ad tḥewṣeḍ, ur tufiḍ ara. Alors, nekkini teḍra-yi, wallah, ad ilaq ad uɣaleɣ ad wen-d-fkeɣ l'exemple-agi, axaṭer yella yiwen tmeɣwant-agi, tella yiwet twinest akkenni, as-tagi teshel, ur tt-ssineɣ ara, meɛna ad ḥewṣeɣ ad t-id-afeɣ, ulac dinna. Alors, d acu ttḥewwiseɣ akkenni tura? Waqila nessexṣer inhan l'ordre-agi. Ad wen-t-id-iniɣ, maɛlic. Deg yiwet la phrase akkenni tella, llan sin les exemples. Illa, yettmeslay-d ɣef ṭṭbib-nni, mi iruḥ ɣer uqcic-nni teqqes tɣirdemt-nni, yadministri-as inhan, yefka-yas yiwet ddwa akkenni, ini-ak yekkes-d, il prit de sa sacoche une petite bouteille, un petit flacon contenant des capsules de gélatine. Des capsules de gélatine. Eh ben, illa. Illa, win iḥewsen ad yaf. Les capsules-agi tura, timeslayin. Eh ben, wwin-tent-id deg wayen nniḍen, uqbel ad yaweḍ umur-agi capsule, ad idésigner akken qqaren la capsule-nni d'Apollo neɣ d acu, illa d ayen nniḍen. Teẓriḍ, ma twalam imatenta, mi tteẓẓunt zraraɛ, teqqarem zraraɛ, iɛeqqayen iberkanen. Mi ara t-id-tekkseḍ, teẓriḍ amek tga akken ajeǧǧig-nni mi yeqqur, yettaǧǧa yiwet akken n tenbult akkenni, Iɛeqqayen-nni n zzerriɛa, rah llan daxel. D tin i d la capsule. D tin i d la capsule. S teqbaylit qqaren-as akebbus. D taqurant, d taqurant ad teṭṭerqeq. Akebbus. Alors, la gélatine-agi, ma nella isem, tḥuẓ-d tella dagi. Agelgal, aleglag, aleglag. La gélatine d aleglag. Donc, qqaren-as nekkni agugli. Agugli d agugli, agugli, c'est ayefki ad yeggugli. C'est ça. Wagi, ma hwaḍ, ad d-nini tid-nni n Sṭrun, j'étais agréablement surpris, ufiɣ-t-id. Ah, deg umkan nniḍen, ḥwaǧeɣ le mot, yiwen wawal, liquide, un liquide. Nniɣ-as wagi, sûrement nesɛa-t wagi. Un liquide. Ah ben, ur t-nesɛi ara. Ma neqqar am aman. Am aman. Lgaz n waman. Lgaz-nni, Mais aman c'est de l'eau, mais mačči d aman. Yebɣa ad yini liquide. C'est ça. Alors, ḥewseɣ akk imawalen i sɛiɣ akkenni, ulac. Ḥewseɣ ldali, ufiɣ-d une racine akkenni, ufiɣ-d le mot liquéfier. Le verbe liquéfier. Srem. Srem, srem. Srem, c'est liquéfier. Alors, acu ara txedmeḍ? Asarim. Asarim. Ma nesnulfa-d asarim. Donc, nniɣ-as, bon, dagi nniɣ-as, c'est une suggestion, hein. Ur d-nniɣ ara belli imarka deg, c'est pas gravé dans la pierre, akken qqaren, yura deg uẓru, nniɣ-as, voilà, c'est une suggestion terminologique pour désigner un liquide, d asarim. Bon. Tayeḍ nniḍen daɣen, bon, yettmeslay-d ɣef yiwet la solution d'ammoniac. Deg unha, justement, ṭṭbib-nni mi d-yusi, yefka-yas, Rǧu, mmektiɣ-d belli nekkini d achimiste. Nniɣ-as la solution d'ammoniac-agi, ilaq c'est mon domaine. Ḥewseɣ daɣen, nniɣ-as amek ara s-nsemmi, ur ufiɣ ara. Ah, nniɣ-as dagi daɣen, ilaq ad nwali. Alors, une solution. Ama s taɛrabt, ama s teglizit, ama, alors, solution-agi yusa-d du verbe solubiliser, soluble. Donc, d ayen yefsin. Safi, ma nsemma-yas tasefsayt. Iban, xaṭi. Ayɣer mačči asefsay? Asefsay neɣ tasefsayt, izmer. Bon, c'est effectivement, ayɣer, twalaḍ tura, ilaq masculin neɣ mulac xaṭi, ya, twalaḍ? Acu ccɣel-nni? Axaṭer i tefransist ad t-id-tawiḍ neɣ i teglizit, axaṭer dinna féminin, i teqbaylit yebɣa ara kan ad yili féminin, amek akka i t-id-tenniḍ i tefransist. Qqaren, qqaren une job. Ad truḥeḍ ɣer Fransa, qqaren un job. Yekker-d si une job, wwin-t-id di teglizit. Da tamezwarut wagi, wwin-t-id di teglizit, ur nesɛi ara le genre, hein, ça fait reste ayen i k-yehwan. Deg teqbaylit d untiyen akk i ta. Mais ayɣer? Tamegra, effectivement, effectivement. Aẓar n wawal d yiwen. Aẓar, aẓar d yiwen, aẓar d yiwen. Wagi daɣen, tiba wwḍeɣ, ḥawseɣ, nniɣ-as waqila ilaq ad t-id-yesnulfu bnadem, d ayagi kan i d ddwa-s, d ayagi. L'ammoniac, win yeqqim d l'ammoniac, c'est un terme scientifique, s trumit, c'est de l'ammoniac, s teglizit d l'ammoniac. S taɛrabt kif kif waqila. Ah, sûr. Voilà. Donc, oui, ça va faire partie de, ma tebɣiḍ, ad s-nsemmi, wagi, c'est le lot de, voilà, de vocabulaire universel scientifique. Voilà. Ad tuɣal akk ɣer tlatinit neɣ ɣer tegrigit taqdimt. Wid t-ibdan d amezwaru, am Windows, bdan s les Anglais, Windows, s trumit ur qqaren ara fenêtre. Wid yebdan lḥaǧa d tamezwarut, ad teqqim. Akken qqaren, win iseqqan ad iserbeḥ tama-s. Kemmel awal-ik. Yerbeḥ. Nekkini amek akka i d-nnan, d tidet, am Naṣer, am Lmehdi, d wiyaḍ akk, aṭas i ɣriɣ aseggas-agi-nni. Ula d kemmini, ula d Ǧamila-nneɣ, Ḥemmleɣ-tt aṭas. Ugar n wayagi, ugar leqraya ɣriɣ aseggas-agi-nni, d tagmat tussna ttawiɣ yid-i. D wayen nniḍen, sɛiɣ waḥed, xalaɣ ihedder nekkini, c'est tura. Ṣafi, melmi teɛyiḍ deg ssyini, win i teḥbes di, ad neḥbus. Mi teɛyiḍ, nefk awal i umeddakel. Yerbeḥ. Asteqsi amezwaru, acu i yewwin amdan ixeddmen di tussna, la chimie, ad yuɣal ar tsuqilt? Asteqsi wis sin. Dagi. Susem kan. Ad d-neḥku taqsiṭ n wasmi, tidet kan, yeɛni, aniwa arrac-agi neɣra akkenni, deg wasmi nella di le collège. Di primaire, akka Ḥmed di le primaire, Ɛmer di le collège. Anta d arrac-agi tura, aql-aɣ sebɛa. Ya, ṭayeb, din neswa lqahwa, kun ara. Alors, tamezwarut. Non, c'est bon. Non, aṭas n ṣṣeḥḥa. Non, c'est bon. Tebɣiḍ kra? Aruḥ. Aruḥ, akka s-nekfu. J'ai remarqué qu'on utilise beaucoup de mots arabes. Non seulement on les utilise, mais on les a adoptés. Par exemple, on a dit pour dire professionnel, aḥerfi. Aḥerfi. Plusieurs fois, on l'a répété. Est-ce qu'on va les adopter par la suite? Est-ce qu'il y a quelque chose qui se fait dans ce sens? Tura, tagi, l'idée de la langue pure, Rebbi, il y en a beaucoup, il y en a beaucoup de mots arabes. Ih, tzemreḍ ad tekkseḍ kra, ulac tameslayt. Ass-agi, yiwen yufa-d belli taṛumit s yiman-is deg-s waḥed sebɛa neɣ 700 neɣ 800 n wawalen n taɛrabt. Taspenyult, am akken teẓriḍ, ar ass-a n wussan tesɛa 10% n wawalen deg yimeslayen-ines d taɛrabt, et cetera. Taṭerkit, kif kif. Mais atenta da leḥḥunt tmeslayin-agi. Ur d-nɣil ara 10%-agi neɣ d ala. Donc, ma nezmer, ma nufa-d akkagi, yeɛni, ma nufa-d akka beɛḍ n wawalen akkagi, am akken i k-d-nniɣ seg llina, s tṛumit qqaren-ak, it flies or it doesn't fly, c'est-à-dire, tesnulfaḍ-d awal, et puis il a pris son envol, il a été adopté. Et ben dɣa, tant mieux. Ma ulac, yella wawal-agi, ad t-nessexdem. Lḥaṣun, aql-aɣ d tagrayt, s yisem n isekkilen, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant, tameqqrant i temkarḍit-agi yellan akka zdat-i, Arezqi, d timkarḍit, tanemmirt tameqqrant, iger-aɣ ɣer lebḥur, yessuli-aɣ igenwan s teqbaylit-is tabaḥant, iwatan. Ad d-smektiɣ kan timlilit i d-iteddun, ad tili daɣen akked yiwen daɣen umeddakel-nneɣ si Marikan i d-yusan, akka i d-yas Urezqi. Twalam s ttawil-nsen i d-ttasen, lemmer d lebɣi, mačči d igiṭaren i d-nettawi nettxelliṣ-iten, tlaq d wiyi ara nxelleṣ. S ttawil-nsen i d-ttasen. Ayyur i d-iteddun d Ɛli Ɛekkac ara d-yasen daɣen, si Californie alamma d da, s ttawil-is ara d-yas, wid yeɛni ḥemmlen awal n teqbaylit. Atan iya ad k-iɛawen ttiɛad i taggara n wayyur i d-iteddun. Novembre. Novembre.